Ayu ngapa baru dateng? Iyo, baru dateng. Oh. Kau sama siapa sini? Sama kawan itu. Oh. Ini siapa? Kawan Ayu. Oh. Namanya siapa, Yu? Rehni. Oh. Kalau kau? Rehni. Oh. Hai, Ren. Dunia lah nak kiamat. Kalu lah nian. Iyo, ado pulak samo. Umur Ayu berapa, Yu? 11 tahun. Kalau kau? Samo. Hah, nah. Samo lagi. Samo galo madak. Ya aram, mak ini hari ado jugo yang samo, orang datang sudah ketemu dia samo. Iyo. Walah. Tanggal lahir? 21. Kalau kau, Dek? Samo. Nah, samo lagi. Ayu kelas berapa? 1 SMP. Kalau kau? Samo. Samo lagi. Tinggalnya di mana, Yu? Di Banyuasin. Kalau kau? Samo. Nah, Ren, kau dengar, eh? Samo. Nah, samo lagi. Iyo. Mbak, bayar. Aku juga, Mbak, bayar.